Mutaalamu wa gisiasa Eric Kimathi naugite gutwika Seneta Kathuri Murungi agacwa gitio kiu ari nakio kithurano bia 2027 na kwata mbaru ngavana Mutuma M'Ethingia, iu ikethira iri timu ilikitie miri. Kuruki naugite kinya mubangania wa kiama kia DCP Meru Mithika Linturi akeya kurira giti kia ungavana kiuthe ikethira kikiaragana muno rutere rwa Igembe. Mutugi Karen na ripoti yeyongwa. Eric Kimathi, uria ni muthuji wa siasa, agitegera siasa cia mwaka jwa 2027 aja Meru, naugite ni uma Seneta Kathuri Murungi na ngavana Mutuma M'Ethingia bakagwatanira bethira bari na kathari kiri kurwira iti biu bari thaa iji. Indi akiuga Seneta Murungi akeja kwenda giti kia ungavana, mathabu ja giti kiu noka jakethira jakiuma nkuruki. Ikeja kuba Kathuri na Mutuma bakagwatanira, then gukonania ni ngugi, mwananchi akeja kwona ui ngugi ana Meru barenda aitirwa, lakini ikeja kwithirwa seneta nawe akenda kuromba giti 2027, nontu bwa region balancing, then iga complicate mathabu na ja 2027. Kingi kia gutegera, Kimathi naugite ukeja gutuika Kawira Mwangaza, koti igetikirwa neberwa obisine na njira iria yagirite. Ariuga kuri na umbikano ethira akigwata mbaru Peter Munya kurwira giti kia ungavana ni untu namutetherie kinya we kiri siasa nthiru cia mwaka jwa 2022. Ja uria wari ku gavana Munya, na nukwona inya we nejite na kuromba giti kia gavana. Na two, gavana Munya nona nari reka ba support, ena support ya Kawira Mwangaza uria wari ku riria ringi nontu ibamusupportete. Kuomba kuthona Kawira no agacokia njara kethirwa status quo ika remain. Muthiene Kimathi ariuga njara ya mubangania wa kiama kia DCP Mithika Linturi, uria akagwata mbaru akagia kathari, na kinya akiuga akeja nawe kwithira ari na wiru bwa kurwa giti kia ungavana, mathabu ja ngavana M'Ethingia jethira jakiuma buru. Aria Mithika Linturi akejira na uria agekira njara, then ikethirwa ina ka influence, weight iu yonthe ikethirwa irio, na bomba ku consolidate kura cia Igembe, bagwatanirite kethira i Mutuma uka support, nontu intikanaga kwirio Mithika Linturi augite aka support wa agacwa thirikari iguru na aria a support mwana wao, jawe Mutuma. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.